Tuaj dob nplej lawm, nplej fab li fab lawm, nplej tuag tuag thiab, nplej tuag tuag ntshav, nplej tuag tuag. Yog zoo li thaum yub xwb mas zoo tshaj plaws li na, tab sis mas nplej tuag tuag ntshav ces zaum no tshuav dog dig no. Tuaj dob nplej, ntshav mas kub tshaj plaws li os lawm, ua tsis tau teb li lawm. Ntshav kub npaum no lam muaj ib tug neeg hais lus zoo zoo rau yus thiab mas ntshe yus tsis nco qab hnov ntshav kub os, tab yus tiam neej no ces yus ua npau suav rov fab lwm tiam es yus mus thawj thiab dua, es yus mam li mus thov ntaub noj ntawv haus dua, es mam mus nrhiav txij nrhiav nkawm dua lawm. Tiam no ces tsis tos. Kuv daim teb ces ob lub luag, ib lub luag qis tim no rau sab nraud rau puag nram kwj ha, ho lub luag siab lub no.